Раҫҫейри чӑвашсен федераци шайӗнчи наци культура автономийӗн ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗ шая кӑлармалла. Вӑл республика тулашӗнчи чӑвашсене пӗрлештерсе тӑракан тытӑм пулмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев общество пӗрлешӗвӗн аслӑ пухӑвӗнче каларӗ. Вӑл Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче иртрӗ. Раҫҫейри чӑвашсен федераци наципе культура автономине 2000-мӗш ҫултах йӗркеленӗ. Анчах та унӑн ӗҫӗ палӑрсах кайманнине, регионсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеменнине палӑртрӗҫ пухӑва хутшӑнакансем. Регионаллӑ автономисен вӗсен хӑйӗн лекторат пур, халӑх, халӑхпа ӗҫлеме. А федеральная автономи ҫуккӑ та, ҫавӑнпа федеральная автономи региональная автономи урлӑ халӑхпа ӗҫлеме. Вӑл тӑрӑшмалла пӗтӗм регионсена пурӑнакан чӑвашсене пӗрлештерме. Ну, ӗҫлемелле ҫакӑн пек, чтобы пирӗн аякра пурӑнакан чӑвашсем ан манса кайтӑр хамӑр традицине, обычный чӗлхесене илсен манмалла мар эпир ӑҫтан тухнӑ. И пур ҫӗрте тӑрӑшмалла чӑваш ҫыннисем яланах ҫӳлте пулмалла. Пирӗн пӗрле пуҫтарӑнса, пӗрле канашланине пирӗн ним те ҫитмест. Чӑваш чӗлхине пирӗн манма юрамасть. Паянхи кун халь питӗ пысӑк тата йывӑр ӗҫ вӑл пирӗн, чӑваш чӗлхине упраса хӑварасси. Ку тата ытти ҫивӗч ыйтӑва шӑпах аслӑ пухура сӳтсе яврӗҫ. Юлашки ҫырав чӑвашсен йышӗ чакнине палӑртнӑ. Ҫапах та республика ертӳҫи Олег Николаев кунпа килӗшмест. Хӑйне чӑваш тесе шутлакансен хисепӗ чакнине калать вӑл. Чӑвашсем вӗсем сахалланман, анчах та хӑйсене ҫырса хуракансен шучӗ сахалланнӑ. Вот ҫав шутсем каялла таврӑнччӑр тесессӗн, ман шутпа, пирӗн хамӑр чӑваш йӑли-йӗркин тата культурин тата халӑхӑн пуянлӑхне тата та анлӑрах кӑтартмалла. Чӑваш Республики чиккинчен тухса ытти Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсене те ҫитсе туса пырсассӑн, паллах, эпир кӗске вӑхӑтрах, кӗске вӑхӑтрах туса илме пултаратпӑр ҫак нумай халӑхӑн паянхи кун хӑйсене чӑваш теменнисен чунӗнче ҫак чӑваш хӗлхемӗсем хумханса вӗсен чӑвашлӑха таврӑнма пулӑшӗҫ тесе. Ку ӗҫре федераци наципе культура автономине Чӑваш Ен Правительстви те пулӑшса пыма хатӗр. Аслӑ пухура ҫӗнӗ ертӳҫӗне суйларӗҫ. Тӑватӑ ҫул тилхепене Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гаврилов тытса пырӗ. Манӑн пӗрле хамӑн юлташсемпе, сирӗнпе пуринпе те пӗрле ӗҫлеме пысӑк кӑмӑл пур. Ҫавӑнпа та эпир тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Пирӗн чӑваш ҫыннисем, чӑваш нацийӗ, Чӑваш Республики хӑйӗн вырӑнне чыслӑ упратӑр. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ халӑхра. Чӑвашлӑха упрас тата аталантарас ӗҫре ҫапла анчах ӗҫлемелле. Ахальтен мар Чӑваш Ен регионсемпе пуян тесе палӑртаҫҫӗ. Чӑваш пулнишӗн мухтанмалла, тӑван чӗлхене аталантармалла, республика тӗнчери чи чаплӑ вырӑн пулмалла. Ҫак тӗллевсене пӗрле пурнӑҫлассине палӑртрӗҫ пухура. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.